Tennis. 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 Golf. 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 Radfahren. Jalgrattasõit. Jalgrattasõit. Tischtennis. Lauatennis. Lauatennis. Triathlon. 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 Judo. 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 Bogenschießen. Vipusport. Vipusport. Boxen. Box. Box. Turnen. Võimlemine. Võimlemine. Gewicht heben. Tõstesport. Tõstesport. Skifahren. Suusatamine. Suusatamine. Snowboarden. Lumelauasõit. Lumelauasõit. Eislaufen. Uisutamine. Uisutamine. Eishockey. Jäähoki. Jäähoki. Schwimmen. Ujumine. Ujumine. Wasserball. Veeball. Veeball. Surfen. Surfamine. Surfamine. Rudern. Sõudmine. Sõudmine. Windsurfen. Purjelauasõit. Purjelauasõit. Segeln. Purjetamine. Purjetamine. Fußball. Jalgpall. Jalgpall. Basketball. Korvpall. Korvpall. Volleyball. Võrkpall. Võrkpall. Cricket. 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 Baseball. Pesapall. Pesapall. Rugby. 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 Beachvolleyball. Rannavõrkpall. Rannavõrkpall. American football. Ameerika jalgpall. Ameerika jalgpall.